upo le atua o le a fola i lenei taeao ia tagolo le upo le atua ana e tulaʻi mai lea o le a tatou faitau le afioga a le atua. I want you to stand as we read the word of the Lord. Ia faapena o le tatou tulaʻi ma le faaloalo o le a tatou faitau Isaia o le mataupu e fast food. Sua e uma iai tusipaia i le tusi le Isaia. O lono fai upu e lua su ma le malu se ia fa uma le mataupu lenā. So e uma iai tusipaia Isaia e fast food. Fai upu e lua su ma le malu e fa ngata i le tolsu ma le tasi. O le a faitau fatasi, faitau leo tele, a fai ua maua sa unoa mai amene. Faitau ia. E te leiloa ea, e te lei whaalongo ai ea, o le atua o le vavau, o iova o le na whaia tulu inga o le lalolangi, e le vai o ia, e le tinga ina foi, e le masu e sue ina lo na mafufau, na te avatua le malosi e ua vai, a oe ua le aise malosi, na te whaatupu tele ina iai le malosi, e vai ma tinga ina tama mātutua, o tau le lea foi, e pa u lava i lātou, a oe whaatalitali ia Yehova. E toe whaafouina lo lātou malos. Lātou te si ia e apa au e peo a eto. Lātou te whe mo ei, ai le vai. Lātou te samavali, ai le tinga ina. E eile te imi o le a fionga le atua e whaitau ai i le nofuanga lautele. A ola na whaitau le nofuanga lautele. E matua whaitau le utele a. Fataitai lana faitau leo o tātou iei no whanga lau tele. Amen. Te faitau fatasi, faitau leo tele. Ia. E te leiloa ea. E te lei whaalongo ai ea. O le atua o le vavau. O iova o le na whaia turu inga o le lalolangi. E le vai o ia. E le tinga ina foi. E le masu e sue ina lo na mafofau. Na te avatua le malosi i e ua vai. A o e ua le aise malosi. Na te whaatupu tele i ai le malosi. E vai ma tinga ina tama mātutua. O tau le lea foi. E pa u lava i lātou. Au e whaatalitali i ai Yehova. E toe whaafouina lo lātou malosi. Lātou te si i ai apa au e peo a eto. Lātou te whe mo ei. Ai le vai. Lātou te savavali. Ai le tinga ina. Aluia lau upu. Peo na e fola. E le fo i fua lau a fionga. Ai manuia le me ave i ai. E whaia foi le me te fina ngalo ai. Ia whapena le pa ua lau upu se ele le lei le nei tai ao. Ia tupu ma ia ola. Ia fua mai ni fua se tele. Ina ia vi i ai lau fio. Ma tau wala au lau wanganga pa ia i lau whau unga. Ia whau lau upu fola. Ia iu le vi inga lau fio. Sui ai se loto. Sui ai se olanga. Ai whapenau na ola ai o mātou le ola whaleanganga. Ia vi ia oelo mātou o tua. Ia foi le vi inga ia te oe. Amene. Tātua lala mai lalo. O le whiau le aso lenei e whapea. E ao ona toe whaafouina. Lou malosi whaleanganga. E te ngalue ai le atua mo le nei tausanga. E ao ona toe whaafouina. Lou malosi whaleanganga. Ina ie ngalue ai mo le atua i le nei tausanga. E te lele e se senga o le ngalue. O le tangata ua whaafouina lo na malosi. Nei le tangata o ua ngalue ma le vai. E whaawawalana au nanga. Aua vai. Nai lo le tangata o lo whauaula na au nanga. Aua toi whaafoulo na malos. E teipea le tangata ili tu ili tino. Matua ese ale te leo ole mea mo whaia le tangata ua toi whaamalosia ilo na tino. Ua toi whaafoulo na malosi ili tino. Nai lo le tangata o lo ngalue pea, aua matua vai ala na whaalongona i lo tino. E whapena foi le tu whaleanganga. E matua te lea le ese senga.
O le whaauau o lau ngalue, awa e langona lau vai whaaleagaga. Ma lau ngalue, awa o mai le malosi whaaleagaga, awa whaafouina. Pai tangata nei o tawhatafa ea, o toi whaafou lau malosi whaaleagaga i le nei tausanga. Pe o le nao le alualua i le mea sa saua i le ngata anga o le la tausanga. O le atu leifo i le mea le nei tausanga ma le vai. E tele mea o le a whaina, pe a whai tenga lue ma le vai. Le alo foi lea wala o le tua i le tusi le nei. A le Isaia. Ia le nei foi tau sa tātou whai tau ai nei. Fa mai e ao na toe, fa benano fa fonglo malos. E mo mia, a wawa sila fia e le atua le tangatola iai o e mau. E ele teimi o mai ele vai. A lefa mai a, o tama matutua, po le alava le matutua o tama ea, e o mai ale vai. Po la foi le malolosi o tau le lea, e pa ala tau. E leo le pa o le popo, a le pa ula e lo iaina, o le vai. E toi fai atu i le talavau, a vape mai, o le lava. O le mawhaina whaatino se ngaluanga. E fa pena foi la lo soifua au na ile atua ile tu faleanganga. Ele teimi te malosi ai faleanganga. Ai foi le teimi wa o mai ile vai faleanganga. Ai fa mai la le tala le tuspa ia. E aona e loa pe fa pe feona ona to fa foulo malos. Ma e mo mia le toe whaafau o lo malosi whaleanganga. Ile ia toe whaauau ai le au i le atua. I le teimi, ma le teimi, amene. A wā o tātou wāwa ai le tele o whaamauninga o le nei whaamatalanga. O le whaamauninga o le nei upu. Tō tele o e sa malolosi. Tangata sa au i le atua, ia vai teimi, ma ia tausanga. A tonu a aluatu le whamatalanga e te toe tō manatu, inisi e te manatua. O nisi sa matua malolosi. E pe o le malolosi o pafalo, ma povi tānoa, a le teimile nei, o matua vai, ma wha vai lava. O le o toe ngā lue, ma ngā lue ngā lea tua. O e se foi le mela ua o a ngā iahi. O toe foi i tua. O nisi sa au na ile tua. Sa fa benana ya la tole malosi felelei ai le vate te e pe ole a eto. Fiu tau fiofi. A ole o tama na e pe ole ho a eto fo e felelei le vani monimo to o mai. La te min nei. Ole to felelei e pe a eto au felelei pe o lulu. O tu lunga o tangu tunguto la au e tiro se isumu. Leo toi ma whaina o i lunga o le vātetea. O vai a pau, amene. O vai le malosi whaleanganga sa iei mua. O isi sa au na i le atua wa mai a, o le matua ma tau tia le sawa o le tau fituri. A mai o tangata ia e pea, e iei ni vai o aila, e vave le vai tafe. Alala le mele o tupu nei, o leo toi vai o ni aila, amen. Faitalia oi po ani vai te fatusa iai. O isi sa sava vali. Sa ona ile tua sa sava vali e pe sava vali a kamela le kwafa. Te lo ele ai ma se manu na te mafai ona faia ina ile kamela il toafa.
Solo whanua a sini sau ma sau manu po la sau manu e te sau mo e. E le tai whaia ina le savali al kamela I lunga al kuafa. Ale ala le mela wo o nei hai. Wa umar savali. Ole le wata oto. A oi nei loa sa e iai mua le wa e toi whaafoulo malosi. Amen. Se vai tangata na uta tafa. Sa e iai e se mea whaapelai se teimi o lo wolang. Aia. Sa e lele pe se aeto o ma e lele pe se lulu. Amen. Sa vali e peo le aila. Amen. Sa vali a wale ta moe a ufa benaona. Ona sa fa. E whawhitai le tua. O lo iaila na fionga o lo whasino mai ai tātou. Amen. Malama le leile tua le tangata soifua iai o e mau. E ala le nei au nanga o lo tātou au na tuai a te ia. Amen. E mo mia le toi whafou o lo malosi. Patalofo e lo uso whai ai toi whafou lo malosi lo uso. Renew your strength. Amen. Toi whafou lo malosi ma lo malosi faleagaga. E whabenana whauau ai le au nanga I le tua. Amen. Awa e mo mia le toi whafouina o le malosi. E whabenana le tatou ngā lulue I pēr mo le tua. Awa a whai e le whafouina. Ia pe ala no tau whalongolongo. A tonu foi oi whafonga mai oi tonu le whale. Na ue ta oto. Ue e le toi savali, ue e ta oto, ue e le ta moe o le na ue e nofo. Sa e lele peo sa e toa na ue e lele peo se lulu. Sa e malosi e peo se pafalo. Ala me wa nei ai. E o toi foi tu lo volanga. Veia le upo le tua nei aso e mori a toi se fa malo si au ia toe. Ana I loa le lei le tua. Le me o ia tanga te soifua ia o e ma. Le ala na ufa benana tua ia le tua le upo nei tono tu se le seia. Ma tau atu lo no Israel o lana whanau le whenga inga tuai. A le upu lama le nei e whetau I mo tātou le whenga inga fōu. E hao na toi whafou lo malos. E hao na toi whafou lo malos I whaleanganga. E whauau ai le au nanga I le atua. E nei umi le ala. E umi le tau fituringa. E le se tau sanga I tas. Sui pea fai numela ala au nanga ia e tu mau pea. Amen. Ai mo mia le whafou, ma toi whafou. Pei le tangata lau tautafa e le whafou whatas. E whafou pea whatele. I le ataimi, ma le ataimi. A o mai le vai, alu e whafou. Amen. Pei la le tangata lau tautafa. Pei la le tangata lau tautafa. O e te poto e whafou pa ua lau tavale. Ai te le ilo whafou le malosi o lo wolanga. Vai vai tangata au te poko e whafou pa ua lau ka vale. Ai ke le ilo whafou lo wolanga. Amen. Awa e lo le lei ava a ele whafou a pa ua lau ta vale. Lale me tupul ta vale. Ale alupa. Ale wakwa kaka kuku le awala. Silingi lunga ku ilalo. Amen. Ia e whailei alo uso nau tafa awale alu paska ko mea wha mole. Whai awale alu paska ko mea. E mo mia le whafou. Amen. Revive and renew. O pui o lo iai tono le fionga le atu. Ale fsilila. E whapefe ana whai e nei mea o le whafou. Whapefe ana whai nei mea o le toi whafou o le malosi faleagaga. O le ese whasinonga, ala tatou whaitauina nei tai au.
Te fai tau mole fa upa tolu sumal tasi fa mole fa popo. A o e whaatalitali ia Yehova, e toi whaafouina lo lātou malosi, lātou te si ai apa au e peo a etu, lātou te whe moei, a ele vai vai, lātou te savavali, a ele te ngaina. O le ki o le toi whaafouina fa mai a, o lou I loa whaatalitali I le li. Ia e loa whaatali I le atua. Ia e loa whaatalitali atu I le li. Awana o le atua na te au mai o le toi whaafouina o lo malos. Ai, alanga mai amene. Ele avatua ia te oe le talo ma le luau. Ele avatua ia te oe le whaspua ma le... La nisi mea. Ma le whasipovi. Po le vai moa, po le muri pipi. Ele avatua ia oe le malosi rana. Na o le atua na te avatua le malosi lea. E te le whaataua fo I se whale loa. Pe te maua I se pauta mai lea, I se whale talavai. Le ai. O le pauta le whale talavai. O lo wha benara whaatau le au alo waa. Ia oso ai pani e halo ia mua I le whautasi. Ai te le maua ila le malosi lea. I le pauta le na. Amene. Na o le atua na te au maia le whaafouina o le malosi lea. Lala na ia e loa whaatalitali I le atua. Ia e loa wana o le atua na te au maia ia te oe. A whaila te alu te whaatalitali I le atua. Ina ia maua mai le maa whaafouina leo lo malosi. O te tawatu ia te oe. E fua I atu e le atua ia te oe. E na oe ala tau te loa whaatalitali ia Iova. A ele alu te whaatalitali I le atua te le maua. Ana le pauleo le mau o le tuspaia o lo whaamauni ai le mea. Whaafonga I salamo. Lua sumalima wha upe lima. Mo le mea ta o le tangata e whaatalitali. Mo le mea te maua I lo whaatalitali. Lea la whaita wat. Ia e taitai mai ia tau I le mea moni mai ia te oe. Ma o mai ia tau. A wā o oio le atua o lo uolotanga. O te whaatalitali ia te oe le aso atoa. Se whaalongo I hei. Mai tā vita o te whaatali ia te oe le aso atoa. A wā o oe maua mai ailo uolotanga. E fiola. Wa e whaolaina. Alo e whaatalitali I le atua o le atua e watu le ola ia te oe. O le atua na te au maia lau whaalotanga. O le asa meo e mawhati ai. O le asa meo lo ponga ti ai lau savali. La foi se meo whaalave lave ia te oe. O le atua na te avatua lau whaalotanga. Whaatalitali I le li. A wā o ia o mai ai le whaalotanga. Fe ei Israelu. Woi leo tie wa sau. A woi tunga maue wa baba ia tu iai. Ina wa toi tuli loa e Farao. Mose lau fia poto na o mai ai mātou. Fe oti le vao e leini me tanu ai. Na e whameli tala Mose. Tula ia ma e baba ai. I le whao la tanga o le asaunia Jehova I le aso le nei. Salama lusu malfitu fa upa sumalfa. La faita wina. Ina whaatalitali atuia ia Yehova. Ina loto teleia. E whaamalosia fo'i e ia lo loto. Ina whaatalitali lava ia Yehova. Whaatalitali lava, whaatalitali ia. Awa o ia e whaamalosia lo loto. He will give you courage and he will make you strong as long as you wait upon him. O ina e mai ele whaamalosia au lo loto. O le loto e o mai ele wha vai vai. Amele. O mea I tonu o lau loto e tau tala I lau fonga. O mea sau lau loto e te amio ai ai. Amele. O mea I lau loto e tau tala mai ai lau mafau. A whai wa vai vai lau loto e una tau tala mai wa langona le vai vai.
A fa mai ai whātalitari ai ova o na malosi ai leo lo loto. Amene. O ka le mana i o ia mea o lo whātalitari i le li. Fa malosi au ina ai oe. E te le fefe ai, e te le pala ai, te le solomuli ai, e te le masalo salo ai, e te mauti noa ai mea mai le atua. Ona lei leo se fa fefe ina oe. Fa fitauli ma mea fa ingata, e le fa pala ia ngofia oe. E te le lele, pe o le manuali e pala ai, wana o le ofu e tui le la au, ai sola ai le manuali. Salama e ono sumalua, fai upe lima. E moni lo uanga ngai. E te whaalolongo lava i luma o le atua, a wā mai a te ia lava lo uwha moe moe. Doi whaitau. E moni lo uanga ngai. E te whaalolongo lava i luma o le atua, a wā mai a te ia lava lo uwha moe moe. E lei sisi na te mai lo uwha moe moe. Amene. Pēi tangata nau tawtafa, o le asa meo e wha moe moe iai. O le atua na te au mai a. Mena lai ona e mo mia lo whātalitari le li. Wa o le atua na te au mai lo wha moe moe. Whamai lo tala al poto solmona o le wha moe moe wa. Ua taunu o lea. E malosi e le loto. E mo mia lo loa whātalitari mo o loa whātalitari i le atua. E nei tele me le lei e whaia i le atua i le tangata i loa whātalitari i a te ia. Tele me le lei e whoai i le atua i le tangata i loa whātalitari i a te ia. Salamo se laurua tolu whai upe e lua, whaafo. Whaauta, whaapei o matau au au na tane wa vai atu i le limo lo lato matai. E pei o matau le au au na whawhine wa vai atu i limo lo na matai tamaitai. E whaapea o tātou matau wa vai ae lo tātou wa tua o Jehova, se ia lofa mai o ia ia te tātou. Se whaafonga la o iai. Au au na li lo na matai, au au na whawhine lo na matai tamaitai. Pa mai e whape nā mata o le tangata e whataritali a Jehova. Se o i le aso e alofa i nai o ia. Ma whaahali mai ei le alofa o le atua i a te ia. Pa le tangata nā o tafa o wheme nai wa i ei o mata o fufonga. Pai o wheme nai wa i ei o fufonga. Pai o wheme nai wa i ei o fufonga. O e wa ai lima o le matai po, lima o le matai whawhine po, e wa ai a Jehova. Po le sinai wa ai il TV, amen. O le whatusa laitara no ai, e pe o le wa ai o lea, au na li i lima o lona matai. O le au na tamaitai lima o lona matai tamaitai. Pa mai ia whape nā le wa ai a oe ma, amene. Ia Jehova. Ina ia lofangi ai oe. Ma o mai ele lofa o le atua ia te oe. Amene. O le whataritali. Wa o la ele me o le whataritali. La ele me o le whataritali. O la lono winga. What is waiting in the scripture? What it means. Lalo no wingo le me fa mai fatali. Wait on the Lord. Lalo no wingo le upu po la folo no wingo mal fam talanga. O le fa upu fatali tali ile li. E tau ona e malama yai. Ile ia fa benano fa ngo fia ya te o na fatino le mea. Am I waiting on the Lord to trust Him fully with your life? It involves looking to God as only source of help and grace in times of needs. Mai wai vava atu le atua na paua leo lo fa moe moe. Na paua leo lo fa moe moe. E watu uma iei lo wola ma lo fa tua ia te ia. O ia lava o le atali mai lo manaonga. Ma le mea lo e nau atu iai.
That is what it means to wait on the Lord. Fully trust. Absolute focus on the Lord as the only source of everything you need. Ele ko nga whakarikari ho lele, e wawa ile a kua e whapea, wa kai maua le mea ngā. Aia, e misi role a kua, ia mesiri ngā wai ngā mea, ia whaikari e pere a kua ia. O le whakarikari a kaka, e le koe wha moe ai se mea o lo ia keia, ngā o le a kua ala iai. E pere whataritari al tangata kānesa, wa mai le tala le fo mai ua ui lo mai. Ele ai se fofo. O le kanesa lewa e mawai, o le kanesa leanga, ele ai se tali a matou mo lo kanesa. Malie, na pauleo le mea matou te mawhaia o na whaia mo oe. Ono o le kanesa leanga, o le kanesa sosolo. Ia, ono vai atua lea wa salapoa. Silimi, pa malua kua ilawa. Ai ala tangata la na alu la whataritari ia Iova, amen. Ma kua ku malonga loko malanga vaai ia Iova, amen. Wa le kua ia se si mea ia ke ia ngā o le atua, wa whataritari atu nei ai. The only hope is God. With everything he has and everything in his heart, he look upon the Lord and wait upon the Lord for an answer from him. Au whataritali le ana pongi ma le tatalo, o le ole ma le wala au I le atua, one day, God released his power and healed the cancer, and he was set free from cancer. O ka se, oso I lunga o le tangata, amene, o ka se oli ma le fia. Wa tali le atua I lana whataritali. E se senga na le whataritali e les tangata. E se voi lona mai o le tali tasi po le fiva. Whataritali ai le atua, mai se aspolonga le. Se wale kuia, amene. Se wale fofo, amene. E leo iei uma le loko I le ri. La e whakarikari a mai mawhau ia amisi vol ngā. Alu le whale mai. E kope mai singa fofo mai le lauki ngale. Amen. E whakarikari a e solo le olanga. Amen. Whai e ngakau kafu e le oe onga le whakarikari la. E whakarikari a e solo le mawhau. La no wingo ngā mea o le whee o le mawhau. E kele mea o le ave o le whee. E ka pipi I solo o isi mea. A misi mai le si mea. Ia la vea ange le si mea. A misi mai le mea. A kongwe manguia I le mea. Amene. E le koe ngā whakarikari ngā lefa mai le kuspa ia. Totally, fully, absolute trust and wait on God. For the only source and the only hope. O le koe ngā whakarikari ngā I mingo I le akua. E ngā lue mai I le atua. E whalonga le tala le whataoto. Whataoto e luas furu malua. Aua e te whapeane o te tawi atu I le leanga. Ia e whaatalitali ia Iova. O na whaolaina lea o oe e ia. Ioe, aua ke kau iaku I le ami o leanga. Awa lole, fai mai sesi e vave loa kau iaku, amene. La la vale me fai mai ngaka, awa ke kau iaku ia vave, fai mai a faa kali I le li. Faa kali I le li. O ia e saunga ke faa masingo, o ia foinga ke sau, e au mai le kali o le merga. I le whenga inga fōu, e tō lua tangata nā sa whaataritari. Le la whaitau atu e whapopō. O lesi tangata o le tamaloa, o lona ingosi me ona sa whaataritari I le malu. A lesi o le whawhine e ingoa ia ana. O le perfecta whawhine,
Sa whaatalitari fo ia ele malumalu. Whaafonga lala a whaitau atu. Whauta foi. Sa Yerusalema le tangata ingoa ia Simeona. O le tangata mi o tonu o ia ma le matau i le atua. Sa whaatalitari atu o ia i le whaamawhanawhana ino o Israelu. Wailunga ia te ia le anganga pa ia. Wailoa e ia i le anganga pa ia. E le o ia te ia le oti se ia mua ilo atu le keriso o le ali. O le anganga waluai o ia i le malu. Wa au mai le tamo o Yesu e ona matua. Ia la whaia ia te ia whaapeo na tau i le tū la fono. Na sapaya le e ia i ona luma. Wa whaaftai atu i le alii. Wa whaape atu. Le alii e te tuina atu nei la wau auna i alu manuia. Pei o la wa fionga. A wā wailoa e umata le whaolatanga ma ia te oe. O le umia le whaatalitari o te malo lea. Ai wa avea lo na whaatalitari ma malosi anga ia te ia. I le aso, ma le aso, ma le aso, e alu ai pea i le malu e tapuai, o na o lo whaatalitari pea i le forfolanga le atua ia te ia. E iai le aso e te wa ai, le whaolatanga Israelu, ai te le ioti. Wa vela le whaatalitari o te malo lea i le forfolanga le atua, ma mea ua malosi ai lo le tangata. Wa fai ma fa malosi au lo na langa au no le malu. I le aso, ma le aso, ma le aso, ma le aso. E oina le, whaatari, ai tonu o a whea ea la o mai ai. Se ia o i le aso. Na whanau ai Yesu. Si i limo nei te maloa. Wha mai leo lana tala. Wha awhetai ua ova ia le wha le tanga Israel. Leana fola mai e le anganga pa ia. Fine lona lua sa whaia hola nā mea whaafonga la whaitau. Sa iai le perfeta whawhine o Ana, o le awhawhine o Fanuelu, o le tu a inga o Asera. Wa lo matua ia, sa lano nofo malana tane talu ina o tau pou, wa o ilo na fitu o tausanga, o ia fo ile whawhine no fufua, pe atoa o na tausanga e varunga furu marifaa, e le ialu ese ia ile malu, au na o ia ile atua i ana pongi matalu sanga ile ao maripou, o lea lava i tuaso, wa sawa i o ia, wa whaftai atu i le li, ma tautala i ate ia i tangata o malava, e na whaatari atu i le tongi ola i Yerusalema. Palu suma le wha le matua o le whawhine le nei. Na le fitu atau sanga na whai puai, oti rola na tane. No fo ia le to tas. O nanu le malu e au na i le ao, ma le po, o na te le tuua le malu. A ole ana pongi ma le tatalo i le te mi umi, o na sa whape nao na ia fola. He prophesied. The Redeemer is coming. O lo sau ia le whaola tanga Israel. And he kept prophesying day and night in prayer and fasting and waiting for this person to come. E o le aso na mai e Yesu le malu. E le ngata na ai e Simeona. Ai sa iai le whawhine perfecta le nei. Wala moli mau ia le mea sa whaatalitari ai la ua. Ai wa velo la whaatalitari ma le whafolanga wa mai. Wa whai lea ma wha malosi au. E whaafou ai peola la ua ola ma le au nanga i le atua. Ka le sia o te fola ia te outou e mo mia le toe whaafouina o le tatou malos. A matanga o le nei tausanga lea wa ngai atu le whai ngā malanga e mo mia le toe whaafou o lo malosi faaleagaga. E whabewhea o le whaatino. Mua. A le tau te iei le ana pongi ma le tatalo. Tusi lalo mea ia. Le ale whaatinonga o le whaatelitari. Alu i se ana pongi ma se tatalo i luma o le atua. O e iei e nei ana pongi i tātou te oai. Po le nā lawa e te tau mafa pea. O e alu e nei te talo o lo whaatou whaia. Pe le nā lawa e te moe. E te leo fia te talo. E te leo au langona le tāu o le nei mea o le whaatalitari i le atua i a whaafou ai lo malos.
Fai sau filifilinga. Lona tolu, ia whabe ngata o le ana pongi, o le tatalo. Ia whabe nalo fai tau le afionga le atua. Teimi uma e te ava noa ai. Tango e fai tau le upo le atua. Wa le upo le atua, mai ai upo le hola. E wha malosia ilo wanganga. Amene. Sa alo loto i le atua. O a mea o lo fai ngata, o a fi ta. Ia matuata tala i le atua, matau i le atua. Ia na e halua i rava lea. Halua i pēle al talo malana pongi. Alu le falta talo. To tuli ai mai vala au i le atua. Vala au i le atua. Tu i le atua me uma. Fai le atua. Fa fou mai lo mato malosi faaleagaga. Wa amata nei tausaga. Matou te mana na o ia sili atu foi se au naga le tausaga nei lo le la tausaga. Open up your heart to God. O a mea whaalavelave, o a mea fita, o a mea whaingata. Alu le falta talo. Tu atu ai luma o le atua. Pula oi pola alto e ngā ana pongi, a whai tele ma whai, whai le ana pongi, o le ai o tau mawhana o lau la au ma lau wau ma. Whai pula ma mo meu, ma esi. Ese toi ngā fasti, o le absolute, lo winga ele ai le inu, o le partial fasting, e ma whai ona tau mawha e tau mawha na ulisi mea, pe te anu le Daniel fasting, wa na o lau la au, o lau mo meu la au whalau aina, ia mo fruits e le eise, se mi te whatangaina. Ia po se si foi tu ai ngā fasting e whabenaona e mawhai ona e whatima. Se whai tangata rau tawtawa, e se fasting e te mwhaina e whai. Pe a whai e tele o alu lusul tasia, so nei e ne. E se mea e mawhai na e se, watu pe o e te oti pe a le fast. Pe a e fast, O mea ia mwhai ona e whatinoina i lau whatelitali i le li. Amen. Mo oe nai tau sua se toa lua. Ana e anu whatelitali i whaletalo o lewa na maua lau toa lua. A se ko lua le ia. Amen. E le a mai se oka sapangi po se oka mai ko lea o le oka mai lunga. Amen. Palongo la o le tali o le tangata whatelitali. This is the promise of God. O le whalawhalanga lea lea tua. Pea whai e te loa whai lea mea o le whatelitali. Pea whai e whai o na e alu whatino le mele o le whatelitali. A e ma whai o na e whatino ina whawalongo la le tali a lea tua. Lea la toi whaitau mai. A oe whatalitali a Iova, e toe whaafouina lo lātou malosi. Lātou te si iae a pa au e peo a eto. Lātou te whemo ei, a e le vai vai. Lātou te samawali, a e le tingaina. E la tau mawhai e whaamatala ingo upu ia o lo iai tonu o le tusele i seia nā leina tau le a eto i leisi mea. Nā lai foi o le whaabenana whamai e tamoe, whamai e savali, toi whamai e whaabenana malos. Me momua, o fola e le atua, a whai e te loa whaatalitali i a teia, mai aluatu e whaatino le whaatalitali i a teia. Whamai leo le atua o lau forfolanga lea mo oe, o te whaafouina lo malosi, o lo malosia, e whapenana e manu maloai i lo vai o e vai ai. Mea lona lua, weakness, suffering, trials, and tiredness. Mai le atua, I will renew your strength from your weakness, from your trials, and also from your suffering. O ameolo e tingai. O ameolo e mafatiai. O ameolo e polongai. O ameolo whaavaivai ai oe le ngā luenga le atua. Pa mai le atua e sau te whatelitali mai a tau. O no auto e whaafou leo lo malos. Ele ilo atua e tangata le mena te tingai.
E le ilo fo il fai au le mena te ono ai. Ala ilo le leia e le atua. E le ilo fo il senga to ina le mea wa e lotu tasi mai ai. Pa wa e le to sau fo e fatino la au nanga. O na te tifa e pe o le tifa. Le ia fo le la kifi. O le kifi. Whakafange lea amu, whakafange lea amu, whakafaku lea amu. Alua ku iluma koe solo muri mai kua. Ai te lo, e lo le lea e lea tua le mena e te tifa. Amen. E whamai leo lea tua, ai saura te whataritari mai a te au. O no utanga atu lea toe a, whaafou lou malos. He will give you strength and revive you from your weakness, from your suffering, and from your trials. Vi ia le atua. Whaafonga mai le kalesia. O a mea lo e vaiva iai, ma e mea lo e mawhati ai, mea lo e polonga ai, ma mea lo whapenana whabatu ia ai la waunanga. Anu ia i le atua e whaataritari ai, o ia na te toi whaafoulo malos. Talo lo au i le atua. Whai i whawhitai le atua e ma whai ona e toi whaafoulo malosi mea ia. Amen. Mea lona lua. Mai a na te toi whaafoulo malosi e peo le aeto. Ability to rise above difficulties like an eagle when he has a soar on his wings. E la whamatala lai titi le manu lea na le manu lea le maua ia tato. Ele foi le a whamatala le mene o le aeto. E whawhainga tai o tato mafofau ona malamalama materitonu iai. Ana ele iwa ai asesi se aeto i nei Samoa. Na pauli me le tele i Samoa le areto ai le o se aeto. Na o vai le manu lea i Amerika. I tonu o le Disneyland. Ia po le Disneyland e ta ue le sile. Ta maloa. I le teimi e whai eimo meo o show. E le ngatala o le aeto o le mele o le hok. E toi titiata i tusa ia ai matua ese i ale manu ne o le aeto. E ala lao na whao ngā e le atua i le aeto. O na paule o le manu e iai ia apa au e lele ai lunga i le vate e tea. E lele lava, o lava ina, te a mai le mea, iei le mea ta o lea, gravity. Ai o i le mea ua le eise ea, o na mate ai loa lea. Se tu whaafonga la o i le malos. O le manu lele mrofo i lalo le surface o le ele. E tu fua i lunga tumu o maunga, maua e malulu. Awa o lona i ano whanga o lunga i le vate e tea. Fato a tifa mai a ilalo, pe a sauea e pu esa na mea ai. Na fa tifa mai a ilalo pu ela na mea ai. Mauto na apa au, to e alu ma ave ilunga. Ai a oloa ina vai apa au le aeto. E te leto e maua le aeto ilunga o le tumutumu le maunga. Wa tu i tangu tungutu o la au. I lalo le au vai maunga. Wa to ulu o na furu. Wa o le teimi wa vai ai le aeto. A olola na vai le aeto. O na saulolo le aeto nofo i lalo. O lalo le au vai maunga. E te maua tu ilunga o tangu tungutu o la au. But he does not belong there. Ele o no whanga nai no whai. A wa tū ina o na wa o mailo na vai. Ai no whai la nā mo sina teimi. Sina teimi se i toi ola o na fulu, se i toi malosi le manua o na apau. A ola la le teimi o toi, tutupu o na fulu o toi, hiole le wun, po se mea wa whapenao na manua ilo na apau, wa toi saulo na
ua toe saulo na malosi. A o lo lana toe fo'i mai le malosi o le manu lea. E iai le aso e te toe alua tuai. E te le toe vai ai lunga o le mea sa e vai iai. Ua toe iai o na malosi a e toe lele ai lunga i le vate etea. I le mea e masani o na nofo ai. E whapenala o e maa o tangata keusano. Tātou te nonofo e le lalolangi. A o tātou o tangata o le vate etea. Amen he. O whea sau Iesu tātou whelo ai ai. O le vani monimo. Ai vai la ia istangata ua vai vai. E te alu atu. Ua e se le mea lau ai ai. Ua le toi maua ni cell group. Ua le toi maua le farisa. A ua maua tono al RSA. Ua maua tono o APIA. Ua maua tono o Falkalapu. Lana mea ua lana sau whai ai na. Ua o mai le. Vai vai. Ai a o foi na toi malolosi tamana. Lana mea o tupu. E pito ai lumo le farisa. Ua toi ola foi le maros. Se fsili tangata na tafa. E ele pe o ele aheto. E tele io o ele melena e ele aheto. Lele le vate tia sau no foi lalo. Tang tu le la auma. Ma o to no falkalapu, ma o to ula sau maluana ma tongina ia me malos. Ale fo e to sau fai mai nei. Amen. Le fo e to malos. Fai le ia le la wa elo. Le ia si mea o le fatalitari ai le li. Amen. Le malosi le na abatu le tua ia te oe. E te lele ai po le alava le tele o mea whaingata. Amen. E le ma whaia na mea whaingata ona toi tau fia o ilalo. Amen. You will always rise above difficulties of life. Ave se pati e vi ia le rio. E ele taimi o mai ele malosi ia te oe whaleanganga o uma le savali a wa o kamoe. Vai whalongo e whapitalanga. E leo ka savali vali ka ko mele wei, o le ane mele wei, o leo o kamoe ngā luenga le atua. O ko marama la i ele kaimi mai ele malosi ke kamoe ai. Amene. O va kwa kere kan kongu le malosi e kamoe ai. Pela ka e ke loa mai ele akua malosi ke kamoe ai sili aku le malosi o sol fangua. Aya. Mai ele akua malosi ke kamoe ai sili aku lo kamoe o sol fangua. E ke mua fo o sol fangua. Amen. La maka mai le sil TV e fa be mai. O le fai fe au la le fai kala lusi. Ele fai kala lusi. Ala fa fela o ka malo le ka mo e fa maya alwa kwa kipi mal sol fa wa ai. Oi? Elia. Ele fa kala lusi. O le upo le kwa le kala ngo kwa. A fenga mai le malo singa elia ka mo e ai sili sol fa wa. Aya. Alula mai le muang e ile. Ile salau mika fa ku ma sol fa wa. E o sol fangua e fiula o kamale ko kuri sol fangua. Ala el kakal kuspa ia fa maya. Wale bang anu kalioka ele kasi fo sol fangua. O mo kalioka aleluia e fa e ongo. Ele ka mai al kuspa ia kalioka e ko malo al kup. Al malo ka fa e mo lo alu lo. Aya. Yo e wale fe kalimat. Asawa yo apo lan me la fa ya kuya. Mai Elia, fai lo ya kupu anu lo, angale wo ba ya ku kimunga wo sau. Anu lo. Ya onga sasa lo sol fua kupu malu le ko. Anga ba ya ko Elia wo kimu me le wo sau. Pa mai ya ang fa sa ngiki ai lungo lo of kala lo, fa mai kamoe e ke ya apo zoom. Wo Elia la le wa. Alaya ka mo e aku yo vai lua. Ele ngi vai se fa o vai lua le ka mo e aku ka malo. A le malosi mai fea. Ela lele fa mal kus paia o ke avaku ya ke ole malosi a e ke ka mo e ai.
Ia isi ka moe lale wa kuku wa sela. Pele ngā kau kafa. E lopo ingi vai ia ke oe al ngā ke whaapai ea mai e whaiwhaianga mai a. E lopo oe ngai ei vai ngai ke sawa. Amen. Awalange e whaapea mai a me e pei whaikala lusil kuspai a le ai. O lo fe moli ma wai la fionga le kua ia le malosi ka mo e nga ka pela e sawa ka mo e ai. E o fala le savali. O le malosi e savali ai. A le ka ngo mai kuspai e ka ngo mai I kaimi ele i ka vale o le kaimi ele i valele o le kaimi ele i sipi. Po ki wila vili vai po ki wila hafi. O le ka ngo mai le kaimi nga mangu ia ma vai lua pa wai o pa sika fe lua I ka nga po. Savalia ya wa. Kai fia maila sava vali ai. Ai fa mai sava vali ai le vai. A le malosi fo na va tu le tua ia to. Umil fai nga malanga. Ai ma fai le tua na vatu le malosi ke savali ai pe fa fonga la fa punga le aba. He will give you ability to walk steady and without fainting for the delay of God. E vaku ia ole malosi ke savali pea mai whakalikali I le wholofolanga le akua e ui lava whoringa mai pea ua whakuai mai le atua e ke le whapenga whawaiwai e savali pea ua whakuai mai le akua. He will still keep walking even though God is delaying. E mai se kele o kaimi e wholofola I le akua se mea. Alupea. Wa makafsiri e, wa fe e kaungu ele mele ang wholofola mai le akua. Savali pea. E kele vai, savali pea. E ui lava whoringa mai pea, wa whatuai mai le atua. Savali pea. E manatua, God's delay is not his denial. Ele whapea whakuai mai le akua, longo winga wa, whapengaanga le whakaungu e le akua le meang wholofolai. E mawhaiunga e savaria. Oro ka whakarikali aku le glory o leri. Pe kaungu uri e kausanga po le hal kausanga o le hal kaimi, we still keep walking. We're not fainting. Amen. Whatever God has in mind, but we're still walking. We're still running. Amen. And now I lato we loa whataritari I le atua. E mawhai ona lato maua le malosi au. Tau anō whai atu ia te utou whape atu le kalesia o le wholofolanga le atua I lana whanau e whaingofie. Palongo le whaingofie. Pa mai le tala le atua, if my people will only patient and trust in me. Be patient and trust in me. Mai le tua paua le meo te mana e lau whanau o le ono sai. Matari tonu mai pea I hatia. Sa ili mai hatia. Ono o avatu leo mea umala tau te mana na oai. E te mo mia le whaamalisi awina o lo wola whaaleanga. Tau mawhai ina I e whatinuina nei mea o le whaataritari. Anai te le malama I nei mea e lau ngatu. Se ilonga I te alu e whai. Ma mai le upo Iakopo awane a vea oe na o le tangata whalongolongo I le fionga le atua. Ai a vea oe o le tangata ea e te whalongo mawhai. A e whaia ona e maua lea o le malosi au. Lea ua wheta lai ai le atua I le tai hauna nei. Tamati nā uso matua whawhine. O tau foi le atunu mai e o lo pape nā ona mata mai le TV. I nā whaatalitali I a Iova. E whafou ai lo malos. E whau ai lau au nanga. I le atua I le nei tausanga. Au e whaatali a Iova. E whafouina lo lato malos.
Afai o le fatai falongo ai le mea o le fatanga. Le voa e falongo e lo fatino ina. Awa iai lo loto. Le tua o te loa o la o tau mawhai e fatina. O le au tau mawhai e fatali atu ia te oe. Ave ia foi LENEI fe au fai malui o lo o langa i luafe ma le sifu. Se iau fatino ia LENEI mea o le fatali ia te oe. Awa o leo o matua ma nino lau fetalai i LENEI tai au. A fai e eiso langona fa pena. Tua lo nufoa e sumai lumanei. Ele ngata o lo sumai e fai loa i le atua e fai e se titalo. Ia visoso ni atu le atua ia te oe. Le ala o le fatino ina i le fatali i le atua. O lau lea faitalia o lau lea ia titau. A le amatanga o LENEI fatino ngā. O lo o mai le ilumanei. E te le sau tu luma o le whailaunga. E te sau tu luma o le atua. Au suina le pese lau fai pese. O lo wamanoa LENEI te suma.
Lord.